Bwskangni chongmarino naharwi juda juda thwngmung bodol bai baksano Tipra Motha bo nogo achugwi tongliya. Kami kami thangwi Bubagrani kok pilai tonglaima sabno nukjagwi tongo. Abo hai kheno mangpili kasijak 38 Julaibari block bai khopjak Kolsimuk Joykumar Ruwaja parao Bubagra thansani kok pirmani nukjakha. O kok pilaimani bisingtwi Tiprasa amchaio kwbangma jwngjal o kasawi phaima nukjakha. Hasteo kwbangma kwchak kuphur hinwi hapang khaka, phiyaba Tiprasarokni talikhao mungsa hamkraini kaham bwthai nukjakliya. Abono nugwino Tipra Mothani adongrok nok nogo pirwi tongma jorao, kok pirwi tongma jorao tabuk hapang Tipra Motha phaikha khe joto Tiprasa amchaio jwngjal tongmarok kwma bainai eba dai khlaijaknai hinwi sakha. Tini o kami kami thangwi kok pirlaimani bisingtwino juda juda bodol yakarwi khung 20 nukhungni khorok bachi voter Tipra Mothani bana romkha. Aro phai manjakha 38 Julaibari Tipra Motha Block Committee ni Vice President Uday Manik Tripura, YTF ni President Mahi Charan Tripura, TWF ni Central GS Energy David Tripura, Korbuk Political District TWF Secretary Korbi Debbarma akusong. Ang abono kok kwchana muchungo, jara Sabki Sath, Sabki Bikas hinwi je sawi tongmani 2018 ni simi. Ba kok bo rwkha 2018 o, 2018 o emon je kok rwkha chini Tiprasa rokno BJP ni leader rok. Chwng sorkar phaimani pore o gore gore chakri rwnai, rega mujri 340 taka rwnai, buri bata, bura bata 2000 khe rwnai, omo hai kok rwmani. Phiyaba ekta phano nukjaya kho. Miss call rikhai chakri rwnai, abo bo kwrwi. Hinkhe bo jagao bo, bo jagao bo bosoro ba, bo jagao nuk ba, ba khna ba, miss call rikhe nogo nogo chakri manai hinwi. Abo ta pura chwrai rok thwngma hai. Hinkhe sana muchungo nwng vote kaisa nanani bagwi Tiprasa ba munusu rokno ta thokok di. Nwng kok kubui bai khe nwng vote paina, vote nanani khlai di. Nwng montri chanani thik ase, MP chanani thik ase, EM nwng CM, nwng mukhyamantri chanani phano wng tongthung. Hai phano nwng je kok rwmani a kokno nwng narwgwi manai da, maya da, nwng abono 100 bar uansugwi sana nango. Ang kha khaio. Aboni bagwi sana muchungo, tabuk je pahar anchalo ang tini je nugwi naikha, tini oro je 38 constitution no ang guri naimani, kwbangmano jaga jaga o twi le tamo current porjonto se kwrwi, twi borok nok nok twi rwnai, current rwnai, jotono borok develop khai rwnai no, buko kunu phan se kwrwi, current le soginani thak de, twi soginani thak de, current porjonto se kwrwi bongni nogo. Hinkhe amo hai no nugwi borok no tam hini sachinai, borok kunu phan.